DG Photo Art. It's media. It's art. Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno ha da fare questa crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo e si Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Madonna, si ci pensa e che paura, ma poi facendo un'anima e coraggio. Ho fatto è che statemi a sentire, si avvicinava allora la chiusura, io tomo tomo, stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31, o stemma che la corona combattuta, sotto una croce fatta di lampadina, tre mazzi rosa, una lista a lutto, cannella, cannelotta e seromina. Proprio azzeccata la tomba di questo signore c'è stava una tomba piccerella, abbandonata, senza manco una ciura, ma solamente una crocella, e in coppa la croce appena si leggeva Esposito Gennaro nel turbino, guardandola che pena mi faceva sto morto senza manco una rovina. Questa è la vita che per me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure al lato mondo era paziente. Mentre fantasticava sto pensiero, si era già fatto quasi mezzanotte e rimanetti chiuso, prigioniero, morto di paura, innanzi ai cannelotte. Tutta una tratta che venga lontano, due ombre avvicinarsi alla parte mia. Pensai, sto fatto a me mi pare strana, sto increscitato, dorme, o è fantasia? Ah, che fantasia! Un ero marchese, con tubba, caramella e cova strana. Chi l'ha presa esso un brutto arnese, tutto fedente e con una scopa a mano, e chi certamente è Don Gennaro, un morto poverello, un scopatore. Da sto fatti non ce l'è chiara, sono morto a sentire da quest'ora. Potevano stare quasi una palma, quando un marchese si ferma e botta, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, ricetta Don Gennaro, giovanotto, da voi vorrei sapere vile carogna, con quale ardire, come avete osato a farvi seppellire, per mia vergogna, accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari e tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io che potevo fare? Se fosse, io che potevo fare se ero morta, mia moglie è stata a fare sta fesseria, io che potevo fare se ero morta? Se fosse vivo faria contento, pigliasse la casciolella e quattro ossa, e proprio hobby, in questo momento me ne trasesse in casa fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. E fammi vedere, piglia la violenza. La verità ma che mi sono scucciato di sentire e si perde la pazienza, mi scorda che sono morta e sono ammazzata. Ma chi ti credesse? Non Dio, che dentro vuoi capire che siamo uguali, morto sei tu e morto sono pure io, ognuno con manata è tale e quale. Come ti permetti, lurido porco, paragonarti a me, che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Pasqua e Epifania, tu puoi mettere in capo, in da cervella che stai malata ancora di fantasia. La morte segre è una livella. Un magistrato, una grande donna, trasendo su mancella ha fatto punto che ha perso tutta, la vita è pure un uomo. Tu non ti hai fatto ancora questo punto, perciò stiamo a sentire, non vorresti, sopporta una vicina che ti importa, sti pagliacciata e fanno sulle vive, noi siamo serie, a parte di mano. Stanotte in toilette con lo strillo ha messo a dormire tutta la casa e mi sono messo a zumbare come una rilla. E non mi faccio ancora persuaso. Ma come chi può, con tanta suonna, io mi sono chiuso a fuoco malamente. Sti suoni sono suoni che ti possono fare un manè stecchita come niente. Io stavo allerta in coppa una montagna. 'O pizzo addò stevo era sulagno, tutt'a nu tratto sento nu lamiento, piglio e me votto pe nu canalone e veco sotto a n'albero piangente nu fuosso chino 'e prete a cuppulone e sotto a tutto steva nu serpente. Aiuto! Aiuto! O povero animale se mettette alluccà cu tutto 'o ciato appena me vedette, Salvateme, io me moro asfissiato! E chi t'ha cumbinato 'e sta manera? L'addimandaje mentre 'o liberavo. È stato nu signore ajere ssera e già se repigliava. Faciteve abbraccià, mio salvatore, si nun era pe buje i' ccà mureva. Me s'astrignette attuorno ca n'atu ppoco me spaccava 'o core. Lassame, le dicette, 'o vvi' ca i' moro. E chianu chianu me mancava 'a forza, 'o core me sbatteva, ll'uocchie 'a fora, mentre 'o serpente cchiù strigneva 'a forza. Chisto è 'o ringraziamento ca me faje? Chesta è 'a riconoscenza ca tu puorte a chi t'ha fatto bene, chesta faje ca si' cuntento quando 'o vire muorto? Amico mio, serpenti songo nate, chi nasce serpe è 'nfame e senza core, pirciò t'aggia mangià, ma t'hê scurdato ca ll'ommo spisso fa cchiù peggio ancora?